¿Por qué tu estómago ruge cuando tienes hambre? Estás en clase o en una reunión, todo está en silencio, y de pronto sientes cómo tu estómago empieza a hacer ruido. No es imaginación, ese sonido tiene nombre y se llama borborigmo. Contrario a lo que muchos piensan, no es exactamente el estómago el que ruge, sino todo el sistema digestivo. Cuando tienes hambre, tu cerebro envía una señal a los músculos del tracto digestivo para que se contraigan. Esto provoca un movimiento llamado complejo motor migratorio, que empuja aire, saliva y restos de alimentos a través de los intestinos. Al no haber mucha comida en el estómago o en el intestino, los sonidos que produce ese movimiento son más fuertes y resonantes. Por eso lo asociamos con el hambre. Pero lo curioso es que este sonido también ocurre aunque hayas comido. Solo que cuando el sistema digestivo está lleno, los sonidos quedan amortiguados. Así que no es tu estómago hablando, pero sí es tu cuerpo enviando señales claras. Una de ellas es: ya es hora de comer. ¿Te ha pasado en momentos incómodos? Sígueme para más datos que no sabías que necesitabas.